maimplementar nin mga programa ang Philippine National Police o PNP Bicol katakod kan selebrasyon kan ika-28 Police Community Relations Month ngunya na Hulyo, kung saan igwa ining temang serbisyong magkakaisa para sa ligtas at maunlad na pamayanan. Segun kay RPIO Malu Kalubakib, ang mga aktibidades na gigibuhon kan pulisya, iyo ang Battle of the Bands kung saan pwedeng magbali ang mga estudyante, sibilyan as in uniformed personnel sa rehiyon Bicol. So other events na naka-line up sa amin sa Peace Month celebration is meron kaming Battle of the Bands na kung saan yung lahat ng mga banda na gustong sumali, prizes at stake, 10,000 ang first prize niyan. So invited, be it student or civilians or uniform services, pwede pong mag-submit sa amin ng entry. And syempre kasama doon sa self-composed na music is yung theme for this 2023 Peace Month celebration, yung serbisyong nagkakaisa para sa ligtas at maunlad na pamayanan. Magkakaigwaman ang ahensya nin community engagements, arog kan friendly games, o karawat siring kan basketball. Apuera pa kaini, magkakaigwaman nin webinar, selection kan PNP Best Community Service-Oriented Policy, as in best practices and other crime prevention, as in man tree planting activity. Ang culminating activity iyo ang gigibuhon sa Hulyo 31 kung saan ia-anunsyo ang gabos na nanggana sa gabos na programa na ginibo katakod kan selebrasyon. Shaina Nosares, DZGB, BU Student Intern.